Saya berharap siapapun di antara kita mesti disiplin. Siapapun di antara kita mesti menjaga diri. Setidaknya ketat dalam 3M itu. Karena itu yang akan bisa menjaga. Maka dalam kondisi pandemi seperti ini, tolong dong semuanya bisa menjaga diri. Nah, terhadap Mas Hendy saya doakan semoga lekas sembuh. Oh sudah, sejak awal saya dikasih tahu kok. Sejak awal kami komunikasi, bahkan tadi malam kami komunikasi sampai dengan tadi malam. Gimana Mas? Ya baik-baik. Ada gejala nggak? Ada sedikit kemarin, ada sedikit batuk, sedikit panas gitu. Karena saya harus istirahat Pak. Dan saya minta ada memang dokter memantau terus-menerus kondisi Mas Hendy. Gimana kondisi hari ini? Nggak apa-apa sih gitu. Ya ada batuk dan panas yang sekarang sedang dilakukan treatment itu. Gitu. Jadi mudah-mudahan sih apa yang terjadi pada Pak Hendy ini juga memberikan peringatan kepada kita semua bahwa ini bisa menjangkit siapapun loh, ya, tidak peduli siapapun orangnya akan bisa terjangkit, maka mesti hati-hati. Nah dalam konteks yang lain, saya tidak mengaitkan ya, tapi dalam konteks yang lain di tempat-tempat yang sedang menyelenggarakan pilkada, kepada para kandidat, kepada para tim sukses, kepada mereka yang jurkam, lalu apalagi ya, tim kampanye, atau yang akan membuat event kerumunan, tolong tunda. Bikinlah kampanye-kampanye dengan cara daring. Bikinlah kampanye-kampanye kalau dengan pertemuan juga sangat terbatas, dengan disiplin yang cukup tinggi. Kalau tidak itu akan membahayakan. Gak pengen ketinggalan info seputar Jawa Tengah? Baca aja tengtoday.com.